seo arís tá méid ag déáil le roint le iwwer compléiscach. So tá méid ag roint dó I. So is é an cócuignach de dó I. Cuignach sin dó móda I, just ahraig cuartha den cuid compléiscach. That's all. Okay, so níis alrig bór agus bun. Agus den cinnte bracéadí úsáid. So dó móda I, dó móda I. So, ag gáil rééis seo tá méid can an bosca úsáid. So we had 3 móda dó I, dó móda I. Ag gáil rééis 6 cahar I, 3 I agus dó I cearnatha. So tá 6 móda cahar I, móda 3 I, móda dó I cearnatha agus arís feic mai cearnatha, so cuir sin na gríine dom I cearnatha carm le lúda hain is scríomh. So you have 6 móda 7 I, móda dó fá lúda hain. 6 lúda dó móda 7 I, cahar móda 7 I. Okay, so bór tá cahar móda 7 I. Ag bun inis tá dó lúda I, fá dó móda I. Dó móda I. Tá bónarm go bhfuil sé sin 6 miniúta. Okay, fága mé. Dó fá dó sin cahar, dó fá lúda I sin lúda dó I. Dó fá I sin dó I, lúda I fá I sin lúda I cearnatha. So we have cahar, lúda dó I, móda dó I, lúda I cearnatha. So cahar an sin lúda dó I, móda dó I is féad leat rá I mian siad. Ní léonad fága seachas nóid. So lúda in unad I cearnatha tá muid chun bracéad a chuirteach agus lúda hain a chur. So we have cahar lúda hain is móda hain. So sin cuig. So cahar móda 7 I haar cuig. No cahar haar cuig, móda 7 haar cuig I. Agus feic sin. So caithfidh go bhfuil sé sa firm X man Y I, so tá sé sa firm sin agus tá an dárad seo mar bhail den réadíofarcha. So níos feig an módal de seo. Okay, cad é an módal? Well, módal de cahar haar cuig, móda 7 haar cuig I sin 5 an phréomh carnach den iwwer seo cearnatha móda I gcónaí móda an cóifiacht I cearnatha. Okay, so an seo cahar haar cuig fá cahar haar cuig is 6 haar fé cuig. Sorry, cahar haar cuig fá cahar haar cuig sin 6 haar fé cuig. 7 haar cuig fá 7 haar cuig sin 9 haar fé cuig. Gahamlán céhvéad fé cuig uatáging. Well, we have 9 agus 6. So 9 agus 10 chuig 9 agus 6 sin 65. Okay, so con é sin a bhrisise sias níos mó is féidir leat cúpla rud a dhéanamh ach sean slís éascas is féidir méáils tá thu géirigh scríbsa firma simplí. So is féidir am go bhfuil cuig mar actor de 65 agus tá cuig mar actor de fé cuig comma. So is féidir lam é seo a bhrisise sias mar just 3 haar cuig fréamh carnach de sin an láin. Sin é de freagra. Sin é an módal de X mód I, Y.